Dizanv. 100 vloaz zo hag ouzhpenn oas douget ar vered, brein eo war da eskern plankennoù an arched, war hent da dizanv, da dammig relegoù, zo kemmesket bremañ 'touez kement a gwrizioù. Te oa izel da stad nag ozhac'h na perc'henn, ur mevel devezhour dindan an aotrouien, dindan ar veleien, an eskob ar person, a zalc'he d'an ampoent an urzh 'barzh ar c'hanton. En goañv o labourat e parkoù an estren, paourkaezh trouc'her buzhug pleget war an ervenn, war-lerc'h an alar-gwad, hep diskuizh nag ehan, 'vit degas aour melen e yalc'h ha mont dihan. Da buhez koulskoude oa levenez enni, pa save d'ar mintin kanet ar vouilhi, pa sonen ar c'hleier da genver ar pardon, pa lakaer gwin-ardant an tommenn da galon. Enor dit war hent-dad, war hent-dad dizanv, dreist an uheledi uheloc'h er marv, dre boan da izili ha da gorf mac'hagnet, eo bet dalc'het d'hor bro e nerzh hag e nerzh hag e spered. Eskuzit ac'hanon. Merci.